Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at kapakumbaban, at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kanbilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la kareng masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap kareng masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan Indu. E mu sana pisawili ing aklis mi keka karing kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a oras pu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu at kapasalamatan, lalung kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Josephine Padu Villarino, Patricia Nakpil, Mr. and Mrs. Nestor Pagco, kambe ding karelang pamilya. Anti mu rin special intention ng Encarnacion Bernardo family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo. King aldo nang kebaitan kapatad tamung Cecilia Pangan. King death anniversary nang Eduardo, yuri na sana king kayarian nang marigaya ding kapatad tamung miyangu na bie, Leonor, Noli Senior, Edwin, Marino, Albert, Mark, JC, Joey, Herminia, Kendra, Elise, Ricardo Senior, Ernesto, Marino, Emilia, Condrado, Edwin, Karina, Ronald, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilya, talakad ta pu ban makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa para king kafiestan o solemnidad na ning pangapahayag ning Ginu. Kekatamung yampang ing kekatamung sarili kaniting misa at pakiagum tamu ing kekatang kapagmasusyan king intensyun at panalangin na ning Santo Papa para king lubusang kapayapan, kapanatagan, at katahimikan king bansang Russia at Ukraine. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu ing sintingan ning kekang upaya, kapamilatan ning pamiparangal mu king mapakumbabang Birhen ning Nazaret, at pamangawa mu keyang indu ning kekaming Talapagligtas. Ding panalangin niting babai, yatad de sana i Jesus king manenayang yatu, at katmuan da ing keyalan ganapan kapamilatan ning pangayatsu na ning keyang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pasibayu yang peparalang mensahe ing Ginu kang Ahaz, ngana, Aduan mu king Ginung kekang Dios ing dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. Nganang mekibat Ahaz, E ku manyawad tanda, e ke ibili king kapagsukbukan ing Ginu. Inya nganang Isaias, Lahi nang David, makiramdam kayu sa. E pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at gisanan yu wari pati ing kapibabatan na ning kanakung Dios? Ing Dios mismu munye yang metung a tanda para kekayu. Muktut ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Oyni, atyu ku arapan mu, Ginu. Matula kung tuparan ing kaburian mu. Oyni, atyu ku arapan mu, Ginu. Matula kung tuparan ing kaburian mu. E ain sakripisyu o ain king kekang pagnasan, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan, nune balugbug a keka biasang makiramdam. Inya keka sinabi ku, Oyni, atyu ku arapan mu, Ginu. Oyni, atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. Tungkul kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, O Dios ko, ing kekang kaburian. King kakung pusu, kautusan mu ilang makasimpan. Oyni, atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu, sinabi ku, Ginu, balu mu king e ku tuknang magsalita karing kekang depatan. Oyni, atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. E ku selikut king pusu ku ing depat mung pamagligtas king maragul a katipunan, lalu kung sinabi, ing pamanyaup mu katapatan at ing lugud mung alang kayangganan. Oyni, atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing daya da ring toro at ding kambing, e ra alako kapilanman ing kasalanan. Uli na nita, inyang malapit neng datang i Kristo keti king yatu, sinabi na ning Dios, E ka maburi king ain sakripisyu at karing ain a animal, dapot sidya mu kung metung a katawan. E ka tutula karing ain a durulukan king altar o karing sakripisyung kapamayaran karing kasalanan. Kanita ngakung sinabi, O Dios, atyu ku keni, ban tupad king kaburian mu, antimo ing misulat tungkul kanaku king libru ning kautusan. Muna sinabi na, E ka maburi, ni e ka tutula karing ain sakripisyu, at karing ain a animal, o karing ain a durulukan babo ning altar, at karing sakripisyung kapamayaran karing kasalanan. Sinabi na iti agyamang deting sabla, miyayain la ketang adwa ning kautusan. Kaybat nganang sinabi, Atyu ku keni, O Dios, ban tupad king kaburian mu. Inya lalako na la ning Dios ding sablang matuang sakripisyu, at alila na la king sakripisyu nang Kristo. Uling tiparan nang Jesucristo ing kaburian na ning Dios, inya itamu ngan, malilinis tamu king kasalanan, king kapamilatan ning pamiyain na king sarili nang katawan, misan mu at para king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mu makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing keyang anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing birhen a makapangakung kasal king lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babaing birhen. Dinatang ya kang Maria ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at benendisyunan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at e ya mapupus ing kayarian na kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti kabang ala na ku mang asawa?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu at lilungan na ka king upaya na ning Dios. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak, Dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." Nganang Maria, "Talasuyu na ku ning Ginu, marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Halus aldo-aldo pu, daratangan na katamung balita. Yayaliwa nang klasing balita, ne pu. Mayap ampong marok a balita. Buklat me ing TV mu, pinandit kauli yu, atyu ne pu ing 24 Oras. Ale, kauli yu, atyu ne naman pu ing, nanu itang kentu? Bandila. E re balu. Basta, ating balita, ne pu. Miyayaliwa, pero these are the formal news. Miyaliwa pung pamanyatang ing balita. Anya pung seminarista ku pa, tatandanan ku, potang mamangan kami, kaybat dimdam meng tilunug ing basu, teng, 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 ngana. Buri sabian ating announcement. E mu kalupa keng kakasal, sung dimdam itang teng, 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 ngana. Buri sabian, ngana, lips to lips na la, kiss na la kanu reng miasawa. Pero karin pu, paninayan mi ita, uling e na ka man mag-announce nung e pu importanting importante. Nya pin sung dimdam meng teng, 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 ngana, kaybat manik ing bidel, o ing peka-chairman mi, importante yang announcement ta. Keraklan pu, sabian na keka, bukas, alang klase. Oy, ta, sula pu na ke pu, keng tula kanita. O kaya bigla nang sabian kekami, ating problema keng danum, kailangan ming mag-home break. Ngana, buri sabian, muli kami, kaputu mula, magsaya, uling ala kang klase, kaybat muli ka pa. O ren pu. Pero neng kai ating teng, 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 kai balita ra ating kematen pengari, ating kematen pung keng archdiocese at miyaliwa pa. Kaluguran kung kapatad, miyayaliwa ing balita. Announcement, ne pu. Ing kekatang kafiestan ngeni, Annunciation. Miyaliwang announcements ing daramdaman tamu. Anya pung milabasan pa mu, e ku balu nung ikayu, lalu na reng active keng social media, atin kung atupan adwa la yata reta. Linwal ya ing medical board exam. At dening pigtest, kambe na ning familia, atyu la keng gulut da, panenayan da la pung lumwal, lalawen da la detang lagyu, ne pu. At kabud ikit detang lagyu, megulu la reng pamilya. Bakit? Atin tanang doktor, ngana ning metung, ne pu. Atin tanang doktor at masaya la pu. Pero itang kaduang ikit ku, balamu ikit ke ing sarili ku. Kasi pu, anyang akit de, itang resulta, mipasar ya. So, bemaglundag ing ma, ing tatang, dening kapatad na bemaglundag la, samantalang ya, ditak-ditak, mananabu, mananabu ing lua na. At saka ne migdukmu keng keyang desk. Ninanu ka, ngara ning pengari kaya? E ka wari masaya, ngana. Masaya ku, ngana. Tula ini at saya ing kanakung kikiak. Pero at the same time, ngana, bigla kung mikarugan. Bakit? Kasi ngana, ing pangadoktor, e mu naman kabud mipasar ka, yari na. Kailangan ngana tuparan mu itang kekang misyun, anting talapanulu, anting metung a doktor, na ini gampanan meng mitmung lugud, ngana. And then I realized, bigla kung mibalik ketang kanakung karanasan, 10 banua panenayan me ing sabian da kekang miordinan ka. Pero anyang sinabi reta, wa, migluksu ku naman, yay, magpari na ku, ngaku. Pero kaybat mig-sink in kanaku, bilang pari, maragul ka responsibilidad. Bilang pari, maragul ing obra mu, ne pu. Anya pin balamu, mengatug ku naman tud at mengapalukluk. Bakit? Kasi, e biru-biru ining mayap a balita. Ing mayap a balita tutu mamie yang tula, Pero at the same time, paganakan na keka na atin kang misyun. At palage ku ini pu ing denasan na ning Nuan a Birhen Maria. Ninung e tumula, sabian na keka, ika ing maging indu na ning Anak ning Dios. E ka maglundag, ne pu. E ka pu tumula at magsaya. Pero ing Nuan a Birhen, kaybat nang tinggap itang tula at sayang a ita, palage ku penamdaman na naman na maragul ya responsibilidad, na maragul ya pu obligasyun. Uling ing mibait a anak, e ya mu kabud anak a mamie tula karelang San Jose, nune ing anak a iti bilang anak ning Dios, ya ing makisaut kekatamu, ya ing makisanmetung kekatamu, ya ing makitalamitam kekatamu, ya pu ing magbusal kekatamu. Kaluguran kung kapatad, e biru-biru, anya pin mengapakutang ya makananung malyari ini, kabang aku dalaga ku. Dapot anyang magsalita ing anghel, palage ku pu medyu midinan yang kapakibatan ing Nuan a Birhen anyang sabian nang ning anghel, uling alang bage e na apapalyarian ning Dios. E gana-ganang bage agyu nang papalyarian ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing mig-udyuk king Indung Birhen para sabian nang talasuyu na ku ning Ginu, malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Ngening makatipun tamu, ngening kagatpanapunan, king kekatamung mismung kapakumbaban, mekad e tamu man talagang kayabe keni, pero makisanmetung tamu, at yampang tamu ing kekatamung misa ngeni, antimong pamanalangin at pamakisanmetung king intensyun na ning Santo Papa. Makiagum tamu king keyang panalangin, king sana pin mapupus nang tune ing kaguluan, sigalut karening aduang bansa. King sana manatili ing kapayapan, ing kapanatagan a pilubluban at katahimikan karening aduang bansang areti. Kaluguran kung kapatad, metung yang balita a medyu mekalungkut at mekaligalig mu naman king balang metung kekatamu. E mu uling apektadu tamu, nune uling balu tamu dakal la rugung inosente deng midadawit, deng magkasakit na dapat sana mabibie lang payapa, panatag, at tahimik. Pero kalupa ning sinabi ning anghel, kaluguran kung kapatad, o ita ing kekatamung kalawatan. Alang bage e na apapalyarian ning Dios, that with God, everything is possible. Lalu na king panalangin, lalu na king mismung pamamie tamu king kekatamung sarili king pamagsakripisyu, bang kanita, tune pin, nanu mang kapagnasan at intensyun ning Santo Papa, pakibatan na ning Apung Ginu. O ini ing kekatamung panalangin, o ini ing kekatang kapagmasusyan king nuan a Indu, a mitmung tapang neng tinggap ing mayap a balita. Itamu man, tatanggap tang miyayaliwang balita, ku pin kekayu aldo-aldo. Makananu ta lang tanggapan, kalupa na ning nuan a Birhen, makabuklat a pusu. Makasadyang makiramdam e mu keng balugbug, nune panamdaman tamu sana ing amanu na ning Apung Ginu. At kalupa na ning nuan a Birhen, king mitmung kapamintuan, mamintu ta sana ketang mayap a pagawa na at kaburian na ning Dios. Amen. Ipasyag taya pung miyagnan-agnan ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin ta king Dios, a ing keyang lantaran a panyatang at kayapan atyu arapan ding mata tamu. Aduan ta ke ing sabla tang pamangailangan at ngatangan pung manalangin at sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, atyu ka king kekaming yatu, ibuklat mu ring mata mi, ban akit mi ing sala at ding tanda ning kekang pangatyu, king balang pisamban at lahi, king balang uring grupu at edad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, babalikdan mu ring kalulu, ring mayna, ring mangailangan. Ituru mu keng tuki keka, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung kakatas-katasan, ipakit me kekang sala karing masikan, makabuklat palad a kayanakan, ipakit me karing mangabiasang obispo at presidente, at gawan mu ngang masugid mung apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung banal, aldo-aldo mamate la ring tau, king ketuan, king sakit, danup, o tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ning ligaya, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin, manalig keng gawan mung wagas ding kekaming pusu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpang lubus mayupaya, kabang gaganakan mi ing umpisa ning Santa Iglesia inyang ing kekang Anak mikatawan yang tau, apagmasusyan mi ya sanang mitmung tula ngeni iting sakramentu ning kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. E ne maging aliwa kekami inyang lilungan ne ning Banal a Espiritu ing Birhen Maria a menalig king pamamalita ning anghel. Dela ne king sepupunan ning Indung Birhen, inya metupad ing kekang pangaku king pinili mung balayan, at maganap pang maigit kesa king asahan ding sablang bansa ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Ini ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Manalangin ta pu king kekatang malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ke pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ngeni pu gampanan taya ing pamagtagulaling king Russia at Ukraine, king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Manalangin tamu, itangan pu. O Maria, Indu ning Dios at Indu mi mu naman, kaniting panaun ning kapagsubukan, lalapit kami keka. Antimong Indu mi, kaluguran mu kami, at balu mu kami. Alalang pigagap ding pusu mu, at makasalikut keka. Indu ning pakalulu, madalas araranasan mi ing mapagbante mung kalingapan, at ing payapa mung pamanantabe. E ka tutuknang tatait kekami kang Jesus, ing Prinsipi ning kapayapan. Dapot, linis ya kekami king daklat ning kapayapan. Akalingwan mi na la ring lisyun a abalu mi ibat karing makapangilabut a kapalyarian ning milabas a siglu, ing sakripisyu ring milyun-milyun a mewala bie karing aduang gera ning yatu. Penganyaya mi la ring paninap ding tau para king kapayapan at ding kapanayan da ring kayanakan. Misalunan kami king kasakiman ding minisip mi mu ding sarili ming bansa at ding kapakanan da. Meging ala kaming masabal at mikulaput kami king makasarili ming pamangailangan at kapakanan. Pinili mi ing painggulut king Dios, ing maging kuntentu kami karing maling tagimpan mi, ing maging mapagmatas at tampalasan, sakalan ning alang kamalit-malit a bie at mitipun sandatang panggera. Tinuknang kaming maging talalingap ning bie ning kapara ming tau at katiwala ning yatu, pibale-bale mi ngan sabla. Penyira mi ya ing hardin ning yatu king kapamilatan ning gera at ding kasalanan mi, a pepayaspak king pusu ning Ibpa ming atsu banua, a bukud na mung kaburian ing mikakalugud kami anting mung mikakapatad. Meging ala kaming malasakit karing sablang tau at karing sablang bage subali mu king sarili mi. Ngeni, marine kaming kukulisak at tatangis, patawaran mu kami, Ginu. Banal a Indu, busal ning makalunus ming kabilian, pauli ning dakal a pamikasala mi, busal ding pamagpursigi at kainan mi, busal ning misteryu ning kagarokan a dewakan a gera, paganaka mu kekami, king ing Dios, e na kami kapilan man paimburisan. Dapot alang patanat yang lilingap kekami kambe ning lugud. Pane mung makasadyang mamatawad kekami at mitalakad kekami king bayung bie. Binye na ka kekami, at gewa ne ing kalinis-linisan mung pusu, santungan para king banal a kapulungan, at para king meto ketawan. King kapamilatan ning maganaka nang kaburian ning Dios, pane kang mamantabe kekami, pati na karing lalung magulung penandit ning istorya mi. Atsu ka karin tataid kekami, kambe ning malambis a lugud. Lalapit kami keka, at kakatuk king pasbul ning pusu mu. Ikami ring kaluguran mung anak, karing balang panaun. Pakilala ming sarili mu kekami, ausan mu kami ban magbalik lub. Kaniting maralumdum a kaurasan, saupan mu kami, at pagkalaman mu kaming kasngawan, misan pa sabian mu kekami, ala ku wari keni, aku a indu yu. Ika ing makakalag karing buknul ding pusu mi at ding panaun mi, keka kami manalig. Panatag kami, lalu karing penandit ding kapagsubukan, king pakiramdaman mu la ring aklis mi, at lumapit kang sumaup kekami. Makanyan ing depatan mu karin Cana ning Galilea, kanitang peksebian meng mayap i Jesus, at gewa neng mumuna karing waga na, ban manatili ing tula ning bangkete ning kasal, ngamung mengamanu keya, mekurilyu la king alak. Ngeni, o Indu, ulitan mu lang yagkas detang amanu, at itang panigapu, uling king mismung panaun mi, makukurilyu na kami king alak ning kapanayan, sinulapo ing tula, kinupas ing pamikakapatad, akalingwan mi ing pangatau mi, at linaso mi ya ing kalam ning kapayapan, biklat mi la ring pusu mi king katampalasanan at kapaniran, ngeni mi lalung kailangan ing saup mu antimong Indu mi. Uli nita, o Indu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, tula ning dayat malat, e mu pabustan mitsyab kami king sigwa ning gera. Kaban ning bayung tipan, paisip mu la ring paralan at daklat ning pamakisut. Reyna ning banua, ibalik mu ing kapayapan ning Dios king yatu, ampatan mu ing sama at ing kau para king pamaghiganti. At turuanan mu kaming mamatawad, timawa mu kami king gera, kambilan me ing yatu king banta ning sandatang nuklear. Reyna ning Rosario, pakilala mu kekami ing kailangan kaming mangadi at lugud. Reyna ning familia ning ketawan, ituldu me karing tau ing daklat ning pamikakapatad. Reyna ning kapayapan, pakiabutan mu para kekami ing kapayapan para king yatu mi. O Indu, ing malungkut nang panigapu, palambutan na la sana ring mangasias ming pusu, ding luang tinulu karing mata mu para kekami, papanyampagan neng pasibayu iting kapatagan a melangit me, menabok. Pauli ning pamikasama mi, busal na ning duldul ding armas, ding panalangin mu, mibalikid na la sana karing pamisip para king kapayapan. Ing apis mu, antimong Indu, pakayanan na ing panamdaman ding magkakasakit, at pupula ing sasalikut karin uran da ring bomba. Ing kaul mu, antimong Indu, pakasngawan na la sana reting mapipilit magbakwit karing pibale-bale ra at tibuan a labuad. Ing malumbe mung pusu, agyagan na kami sana pakit pamakirame, at usukan na kaming mibuklat karing pasbul mi, at lumingap karing kapatad mi a menasakit at mitabi. Banal a Indu ning Dios, kabang makatalakad ka lele ning krus, i Jesus, pinaku mu't panakit na king talatuki at susiping mu, ngana, nyo ing anak mu. Makanyan neng penibala keka ing balang metung kekami. King talatuki at king balang metung kekami, ngana, nyo ing indu yu. Indung Maria, ngening tatanggapan da ka karing bie mi at king istorya mi, kaniting kaurasan ing mepagal at gulu isip a ketawan, makatalakad ya lele ning krus. Kailangan magkatiwala king sarili mu keka at kapamilatan mu, magtagulaling king sarili na kang Kristo. Ding memalen ning Ukraine at Russia, a parangal keka king maulang lugud, lalapit la ngeni keka, ngening titibuk ya ing pusu mu king pamakirame at malasakit para karela, pauli ning gera, danup, kayalan hustisya, at kakaluluan. Uli nita, Indu ning Dios at Indu mi mu naman, king kalinis-linisan a pusu mu, masusi mi lang pagkatiwala at tatagulaling ding sarili mi, ing banal a kapulungan at ing meto ketawan, lalung-lalu na ing Russia at Ukraine. Tanggapan me iting dapat ning pamagtagulaling a gagawan ming mitmung kapanaligan at lugud. Pagparalampu mi, mapupus na sana ing gera at ing kapayapan mikalat king mabilug a yatu. Ing fiat, ing tangu mung wa, a menibatan king pusu mi, biklat na la ring pasbul ning istorya king prinsipi ning kapayapan. Manalig kami king kapamilatan ning pusu mu, king ing kapayapan minsan pa sunlag ya antimong munag. Keka tatagulaling mi ya ing paintungulan ning familia ning meto ketawan, ding pamangailangan at paninasan ding sablang tau, ding kaligaligan at kapanenayan ning yatu. King kapamilatan ning pamamilatan mu, mitugtug sana ing pakalulu ning Dios king yatu, at ing banayad a tiempu ning kapayapan, mibalik sanang mitatak karing aldo mi. Virgen ning fiat, Virgen ning tangu king kaburian ning Dios, a lilungan ning Banal a Espiritu, ibalik mu busal mi ing kamasalese na ibat king Dios. Miyabe sibul ning kapanayan mi, tugtugan mu ing lawi ring pusu mi, king sepupunan mu, mikatawan yang tau i Jesus. Saupan mu kaming pasulung king panyulung ning pamisasanmetung, minsan lekaran mu la ring dalan ning yatu mi. Panimunan at tairan mu kami ngeni karing daklat ning kapayapan. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting sakramentong kekeng pigmasusyan, pasiknangan na sana ing kasalpantayanan mi at kapanaligan kang Jesus, a beit ning metung a Birhen. Kapamilatan ning upaya ning keyang pamanyubling mebie, akamtan mi sa ing tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, ali pa ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibinung Berbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangtuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasyang Ginu ming Dios ding kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristo, ang Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu namang Jesucristo. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Siklaud ta pu para king panalangin king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamanakut, karaasan ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsul, kasakiman, ampong sabuatan, ban makapamurait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong pamangira a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau a ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, munye parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Dakal pung salamat king pamakisanmetung yu kaniting misa, anting pamakisanmetung tamu, anting parokya king intensyun na ning Santo Papa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekayu ngan.